Kaya, Ping. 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 Ay, sus naman. Oh. Mush pa ya. What's that? Pay. Oh. Pay. No. Stand up. Stand up. A chicken chick. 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 Sabi na manok ni Lolo. Tiktiraok! Sabi na manok ni Yuyo. Tiktiraok! Pero daw yun eh. Amos peya. Bacing. Awat yung cellphone. No. Ay, chuk. No. Ay, chuk. Sandap. Ay, chuk. Dance si Pea, dance. Ay, chik. Dance si Pea, dance. Ay, chik. Iya, cici. No, ba't si Mama? Cici. Talaga likot. Oh. What's that? Ya. Oh, sige. Ay, durong likot ng bata. Durong likot. Ano ba yung hinangat-ngat mo na yan? My Little Pony. Kita mo sa kanila si Pony mo dali. Likot talaga ng baby ni Mama. Kita mo sa kanila yung tit mo dali. Isang tit ni Pia. Turo mo. Tit nga. Pakita ng tit, tita. Pakita ng tit, pakita mo. Di kita naman ng tit ni Pia. Turo mo, nasan yung tit? Pay. Turo mo, nasan yung tit? Malaglag ka dyan. Dito ka. Ayun o, Little Pony. My Little Pony. Tit. Malita ka. Sa'yo, tama ka na.